Hello, tuni nikho hi tulai tah net kiha sei gimnei lai tah hi toh lhon a, keiho jong hin episode aban kabol jom. Jani chun kapan uvin ahinlah, toh le tham toh ahile, Covid thu jeh hin curfew ho kilhan hin akitho thei pon. Hiche episode number 4 kan tho masang uva hi tua hi ka khosung uva keiho iti hinkho kaman uvam ahilouleh actor actress hon, lungset gimnei actor actress hon iti hinkho kaman uvam ti chu tuni nikho hi chomcha ina vet diu ahi e. Tua hiche kahung kipat nau hile khokim lah ahin, hilang lang kho ka, hilang kho le in nga tabang aumin, ahinlah tuni hi kachot jou lou diu ahitan. Hilang kho Tangkhul hon in nga tabang hi hal lhah piuvin, langa hon aumin. Tuhin in aum tapon, hichu chu kaphah jou lou diu ahitan, hichu a pat a hi mi in acheng, halkhat in cheng hung kipan ahi. Tuni nikho hi la ama hi Guran Haokip. Ama toh hin khosung kan vil diu ahin. Chule camera hin kap, sexy Minthang, Minthang, sexy Minthang katiu ahi. Nga min ngai ta te. Tun khosung, Chassad khosung kahinkho man dan u, actor, actress khat hina a kahinkho man dan u chomkhat ana veu te. Hiche lai hi la masanga in ana umin, Chassad kihal chungchang chun lai hi ana kalha tan. Chapat a hi Chassad kipan jong chu ahi deh pon. Kholanga kho, aja kasei banga langa khong kipan ahi. Hilanga kho in nga lang um ahin, ahinlah chu chu kat tabang ahitan, akim lah ti ding ahi lai hi. Chapat a kan to kap ding, khosung kan vetsah ding nei ve. Nam vaicha, nam lengvai hijongleu hen, tuni nikho hi keihon jong kabol thei sunsun uva kan bol uva. Khosung nopna ding le kachan khompi Kuki ho, kajat nampi ho, kajat nam ho ngailutna jal a tuni nikho hi keihon jong anopna thei dinga kan bol u ahin, bolkhel lam jong neina ngaidam uvin lang, neina vetchai pi teitei uvo. Hiche le in ani nai tai. Hiche pi a hi, hiche hita hi. Masanga chu lai building khat ani, in dan sang thing building khat ani kisa in. Hiche jong chu, tua hita hi cheng u te. Ni ka mo. Hiche hi bathroom. A bathroom u hin. Hiche hi. Hiche amaho in jong hi kisa lou, kisa ding lai ahin. Amaho vang ha potdoh ding. Hiche le, ana hal man lou ahin. Ana sohcha gal hi hi. In nei nu khu ve, in nei nu khu. Ka khat tung o. Nu he Liang Pau Mang. Ama jong hi YouTuber tabang khat hi ama jong hi. A channel min chu ipi tam, a si thum ham. Ama. Hiche le keiho tu le tua Chassad na transformer. Hiche lakh 5 val a kana choh u ahi. Hiche le lai duty post tabang hi. RIB hon duty pohna jiu hin tun khat chang katha tapouvin. Noi lang hung ka mo. Hiche noi lang a hi in kisa talou lai, lai in thum a kisa in. Lai hi, hung kisa doh tama jongle, lai hi ti kipu a. Lampi a ti kisu ti le tang pu khamam. Masanga chu nom tah hin ana jang than hin. Langa cheng ding ho jong hi khotom tah ahiuvin. In thum a cheng in. Gavel te. Lampi kum na ding che te. Oi, lampi jong hi um thei pon oi. Tua latrine ko kitung in, tua latrine ahin langa, in khat amin. Hiche lai hi. Ichate kichep ding, kiti jong le hoi a kichep diu tam nu khamam. Actor Guren jong nu kham he ta na ve in. Atai ti kichen dan kha behseh in. Ai ti ba kisei le nam vaichate, nam leng vaite hi jiuvin. Min i bol bol na va chen deu ai ta. To chu te. Chana na. Tuna nina. Khoikai haosate in ahi. Nunau chapang hon lekha sim ding. Hiche la Miss nu. Khoikai, Datara Khoikai chief na. Hung kei tong ka le. Ahera pa jong hung le, hela nu ya comment hung bol he. Deibang ta school kai thei lou phat na, in muna hi tuition a bolpi uva, oja hoi in. Chapang 10 kal va kibol thei lou he. Ana pha, Khoikai haosapi. Abanin ka chiuvin. Ni phaga nun, ana chen nan hai ko. Ache le, hai ko haosapi in. Tuhin in bhara mi ken sa in. Koima vang ampui. Hiche kal ho hin le, ana kihal la ho, lungset um ta, museum dinga kikoi. Hiche a jo ding ka tiu le ka it va, museum a koi dinga ka koi ve te. Hiche langa noi langa khun, in pha um nalai in ka sukum ding ka tiu le ka lunglel uvin. Nunau thu sei to kiphat tha da. Acham khat na tai kap da chun na bhai. Lang ting le chun. Lang sei na. Chi de na ba, aban ma na. Chung lang sa, chung lang. Chung lang sa hin. In pa ho, kichu na. Pa khon phone a bol in ngen theng ve nin. Lang. Chi in hin. Ai, lang hon Linda Kipgen. Linda Kipgen ten ka veu te. As, yo lo. Ta hung da do khun, ta hung da do khun Linda Kipgen hin. Ta in ka veu te. Actor khat ka nei va lo ka pi va. Ai lo ka veu te. La in gon thau ta ni kisai in. La hi kei dia. Ka lhaset na mun. In jon sao ba ta ba. Hiche ka puldona in ahi. Linda te in ka che tauvin. Pi Linda. Ama jong hi. Nei jou hileng building khat ka sahpeh ding hin, tu hin in bhara na cheng a khua chen vangin. A khua kicheng a in bhara kipe chu atah um lou hi. Ama hi Pi Linda. Hiche a cha aneo pi. A khua, a khua. Na. Hiche Linda hi hung khin nai lang ai nong ka veu tin. Linda tuni nikho ipi na sei nom am o? Ipi kisei nom da. Sei ding bei bei. Hin kho hi ai ti ta. Ama hi, chun actress a minu khat na ka nei o, na vet ong phat le. Piang piang minu kho hin. A in mun ka veu te. Ama hin cha nga nei in. Pasal thum le numei ni hi in. Sagi na hi te. Ni ngai bang ni no. Hiche la kitchen o. Kitchen o jong. O, genthei te kitchen. Genthei te kitchen. Linda Kipgen kitchen hi, imacha vang kikoi pon. Langa hung hall beh khat kitum in. Hiche le, a room lai in bhara cheng hi. A in ho ho thim le, na ni ba tin. To. Bye bye. Bye bye, bye bye. Aban kati na ba hi in ahin. In. Koima cheng bhara. In kisa chai lou lai a, in bhara cheng u hin, a insung ho kap u. Leti, leti jong nei nau in kan. Gulin thing a ya tin. Ti la leti. Amaho hin latrine nei nave. Aban chicken ote. Ha, ha. Khosung jong chu mi kitem tam lou phat, an kitem tam lou jong a. Ling tho dan. Langa, langa su kum te. Cricket captain. Ken aban kati tauvin. Koi a lou ran. Oh, hello. Yes, ya kai tu. Apa na? Lai le. Episode 3 a kana thona mun u. Lai chu hi in, ai no hen a view te. La, lampi lang hin. Ahin thate na chu ha. Wa, la, hin thate sa wal ding phat in. Actor ho in ka bol vin tau te. Tun actor Liminthang a kap la kap thei lou pa. Ama in jaga phau te. La he he pa na. Ma ti na. Hei, asai, asai. Sabale. Hilai mun hi le Pu Thangsei, Sial Lanu tia kihe, tuhin ama Lamka a umin. Hiche la Mongphung, Sial Lanu Pu Thangsei Mongphung chu ahi. Hiche a in, akot beng kot akikha in. Lahan. Actor Liminthang ami. Lahan. Pass, pass. Film tho tho vang sum mu lou phat na. Tuition la a. Film tho tho tuition la kom he. Nang ka la kom he. Ja, student ho hin. Thangjalen hin. Hi. Ama hi actor Liminthang chu na het deu hin, akap la kap thei lou kei toh, akal phat le ka kinah na jong hin hin. Kap thei kit lou se. Ei, se jong kap lou te, ama hi. Hey. Chi lou kang dei tai. Ahoimo vanga sum a sun jia kijaosah hin. Lo kipe jou lou. Ai neo ha kisa jou pon ve. Genthei te in. Koi actor hoi tira ma in na. Be mo mo ne. Thasit na min, goju phat le la rung ha va in. Ala bu, ati hon he goju phat le khala han ki hon ji vin. A, be ho hin ka mo. Chu, common room jong um talou. Hilanga hi, bedroom u hi in actor Liminthang ten anom bal jing e kati. Chi, luxury life kiti hi. Wo. Actor pun na sei nom khat diam lo mo. Luxury life. Gimnei te, luxury life, actor ho, luxury life kiti chu na vet bou he. In mun chu khaten ka mo. Kachi, nom na sa na mo, actor Minthang, Sifred Minthang, in. Abana hi, actor Minthang ten chu na mu ta ve, alim ho, koi tabang. A in photo dei na mu va jong le, anoi a contact number kan pe ding. A in photo na ni va he. Hey, latrine na. Le, hey, chi, chi. Kei sa he, kei sa. Sifred sa hin alim lim toh kilom ti latrine hi. Bathroom. Akoma vang chi po te jong ha me na, jong ha me ha na va le. Chi tau te. Chi tau vin. Ai. Hung kit diu hita. Actor ho luxury life kiti te do lang hon Rose te en tiu te lai lam ti hi. Rose te en he, Rose te en ka jon ta ve. Hon tan. Lampi khu a le jen in ning in koi ka ka ba hi. Genthei hesoh te hi. In ning ka ka ba ta vina hi. Te le latrine. Luxury life. Rose luxury life. Toilet hin. Min lo na mo. Hisi. Ka mo hin. Shu kiti kiti ni tu. Apa dah? Oh. Rose la. Bora. Rose in a kichem ho loi hi vin amo hi Rose to pi hin. Rose la am pun. Hichi actor gimnei ta Rose te hi a bedroom. Alom ba hin. Actor lo sang lo hon. Bedroom ka ka ino hin na sa thei lo ha. Ka ve de hin ve. Oi. Ka ti ta ve. Ka ti kum vin. Lang he lam tu nang. Din, hilang he. Ka bui lai va langa ho ka jam va. Tangkhul hon lai ho i nga le leo na che he lang ho Assam Rifle ko i hon ti lo na lai che he. Lang he ka mu. Lang ho. Ko ya ka mo. Aya, ina kita Rose. Ya. Han se mo Rose. Ne ka lo. Ki sina to. Aya, nai na kita na om lo. Tuni pi na bol nam. Bu na ne ta mu. Lai ka hon na de, ni ka lang ka nei lai. Oh, oh, oh. Tu me nan to. Te me he chi. Kusu ha sa de se jin. Mimi le Maiche ho mia ka ngan ve te. Mimi ya ha na na ki mu hin. E khat. Ka to. To ha u. Tahi houin Central Church chu akisah jing lai hin, amachal lheh jengin, mun chom chom a jong kithopina kimu, akimun, hiti hi tuchan gei kisa jing. Lai jong hi, ven, program nung asuh tai. Chule latrine jong hi, in kah nia, kijam nia, kithahna ding, touna ding um talou. Chulai khat, kimoh sima lai dunga kimoh tou eite. Lai jong hi, akisavan jom tapoi, koima um tapoi lai. Usu kum kit leu hen. Han tu. Ama jong hi, MBBS te Patrick. Na sem chu. MBBS chu ma hi. Ata sar khosunga dinga MBBS sem masapen jong hin. Amin hi le, Letkho Jalaiminthang alias Patrick. Mineo. Mineo. Mineo, no, Mineo alias. English a nickname chu. Kita mu. DL Haokip na. Ama hi MBBS sem masapen ahi. La ho. La ho ka pu ni le. Haosate in ahin. Tuhin haosate hi, in kasa ta nai lou jeh a kiang pu lai. Chule haosate mama hin. Koima um pon hiche le, Sifrit, actor, Sifrit nu a pang, Kim Rose a thao thin nu, ama in chu hin, nu le vo su. Insung lang view genthei te in ahi in. Chu nom nasah na va mo. Koi tabang in lim dei am le, alim kan that thei u hi. Hiche le, ipi ta min. Lily na. Lily. Help Kim Rose, Kim Rose naonu. Na. Na chu kita te. Chu in jo hi. Na chu lou na mo. Hiche hausa te na kan hasa chu hin ana bia ti. Lim thon ai i bo i pan jong na no ma nei. Anu, i khat a tunu chu lang gai ta. Wi-Fi. Chu, machine ta lou tia. Yo, hausa te in a ka lui ta he. In thong kal kal ding. La hon e, nupi thah ni le ho. Ani ni na ji ba. Ani ni hon a mi a ji pa min ki bang thang sei ti. Bazar lang lampi kap. Aya lampi su ti tu lang hi ahi. Aya chu lampi lou a ka hung doh uva, tu lang ka kal uva. Lang lampi main road te hi. Ana ka, lang ha, bazar lang. Bazar te le dukan ni bou um tan. Thum, ai dukan ni, thum, thum, li um e. Hiche bazar ka mo te ve te. Ano ta. Te hoi hi pu. Mask ke. Ha? China. Lai hi, lai chu kha lai hi hotel hin, amaho han ni khuai pun. Lai hi, dukan in kisan lo han. Ni am din. Hello. Tua kichina hi ahile, Lungset Gimnei Film Company a Ellen Haokip, Lalboi te in ahi e. Tua hi in asah u ahin, vilna nei u hite. Ama hi ahin, tua hi a inkote toh, a upa toh, kitchen asah lai tah u ahin, abui lheh jingin ahin, afel mong mong e ama hi, in sah chai le ama jong hi, thil khat, gel khat anei dan ahi, ipi a gel ham vang kihepon, gel khat vang um dan ahi. In sah langa hi hapana pang u ahin, mi jousen. Tua laiya head mistri pa hi ahile, a upa ahin, ajou a hung suh kum uva window a hung dah doh numeinu chu ahile ama ji ahin. Nupi Gunda 3 a nu chu ahi e. Tua hi le almirah ho asem u hin bukung mekung koina ding. Aban le window lang jong khu asem diu ahin, iti lang le sem chai diu ham vang kihepon ahin, chu masanga sem chai te ding na tiu he. Happy te in ka veu te nom nam. Happy ang. In nom ta chiang ahi, in o cha um ta ahi. Kan thei te, ati chiang kei ta ve. Happy, happy. Happy, happy la bu tu hon. Happy bu. Ka ti ka ra ta kham bu nam. Ai ko. Bet. Happy ne tu hon. Ho, kidan. Lim po che na ta. Ne ho la chi corona ya dal ho chang ba ni se pha na. Ta lo. Ka chok. Che pa ta. Ka chok. Cha hin. Kon ni lo chi ki bola ni na. Dei. Yes. Sin nal ki ni. Ipiu jong hi kisensah che che dan neite, ahen chan in. Chapang ho bottle khat akipu e. A room lang veu te. Happy room. Lai khon room ahi. Alupna. Lai. Mang kan thong khat chi le, kipah tah chu. Pu Paotinmang in. In kah ha, Pu Paotinmang Doungel. Le insung mite hichi hi. Chahsat khosunga meithai ho jouse, kan thong khat khat chi in kah jou a pat a chu kithopi na hi. Hichi hi, happy in. Hichi kan thong chu akiphan, akikoi, akidon. Alung e. Happy in lekha sim khat e. Tute ahi. Tute lekha. Happy in basket dang ani, tute dang ani, tute dang ani. Perfume nei, happy in. Perfume. Tute dang ani. Mi hao tah hi happy. Tanya, numei hoi thim khat, na mu a film na thon le nin ko tang ba. Ache le, insa ho hi in, ama ho. Ta. Ma pa nga venga, insa dinga mistri a kan ko. Bana mai hapta pat na hin, ama ke kru venga hin. Ama le. Ama ho le. Ama hin na. Ama hi ka mi ho hoi mo pat ta he. Actress hi ding na. Ama tu bet na pau ling na. Insa pa, insa pa. Tua hi in khat ti hin kigong kit te. Lai in pha kisa jong lai hi. Ma, ma, ma. Hal, hal ha kit ding. Ahi la vang. Thasi na min. Sa hoi kit ding ahi a le chi. Hung nom ding a um in. Tut. Nung se ten tang hom long gel hala i hal ha i da te lo ka ti. Tun genthei tan kan sa kit tauvin, genthei tan, thing ka kitoh uvin. In ka sa be kit tauvin. Happy te in nunga in hi. Happy te sa kit tai. Happy te hai te. Ka hoi na a. Ne, na hoi sen. Kin lo lo na hoi na. Ka sen yang sen hoi na. Ka hoi mo mo. Le. Hello, Happy Rambo ka mu. Anai, anai, in hal hawa to. In hal hawa to. Anai, anai. Chunai le director pa in he. Anai, anai, cho ka mu ting le. Lex, iti ama tho. Ma tho mo. Kodon do ji in banner hi kona kam nang te. Ka in hi ve ding. Tang ko. Genthei te. Genthei te in jong ati jing e. Lupna jong um lou. Ati khat mo kipha, kimu jing. Ka in hi chi hi. Thil koina ding jong um thei lou. Ka in film ka tho tho ba. In ka nei lou hi boi. Chi director pa in hin. A thil koina ho jong hi ven. Chuti hi kei jing ve. Thingkui jong ka nei jou pouve. Plastic nga ka khi uva ti hi. Thil ho ka kiban u ahi. Chuteng le window jong hi tuchan geiya kisem chai lou lai ti kiman lou. Hiche kitchen ahi. Bathroom a jong ka man va. Kitchen a jong ka man va. Ka man, kitchen le bathroom. Oh, director pa vohsa kikhai e, khat te ho. Oh, than vang am e. Vang in ti lou a pha. Ai, ma. Hiti tu na ko. So, go ho, go pa le, le ho. Go ven ka mu de he. Go ven ka mu. Age, age. Uicha na. Chi director pa uicha he, Merula kiti e. Ni Merula, Merula. Director pa computer hi chu hi. Aha, ha, vang va, ka kichun cho tho tho kit u hi. Ven. Ve ven, chi director pa lupna hi. Cha thil koina. Cha blanket koina. Bana chu bag koina. Ati chang po ai chang kei ta ve. Che he le, pharmacy bolna di he. Chi dukan khat um kit ne. Kim dei, kim dei, kim dei, len, len, len. Che he len tu la he. Che volleyball ko. Tuna ka contractor hin. Ai nong hi ve vin. Latrine kisa lai ta hin nong ka kum jam te. Latrine pui. Bathroom. Bathroom. Genthei te, genthei te bathroom, via, via, via. Upai um talo e. Genthei te bathroom na ti hi jing e. Genthei te bathroom e ti. Ya ma na mo de hen. Hai la. Ko to na khan la. Be mang khan la. Ama hi, ka ka la ke wala ko ya ven, mi man tam ta hin lam ka langa khu. Contractor jong a hin, ko ta bang thing noi nei wala ana demand hin. La hi le, secretary pu ayo, a building kisa. Houin kisa. Secretary pu te he. Associate de sa ka tam ke he. Ka latrine de hung ka to to. Genthei te latrine. Genthei te latrine jong thu e. Khotha kisa la, in, latrine kisa. Kit hin. Hila hile. Gon hang thong min gon ve ni. Ai lo wa hila tiang ga jin. Ale ti lo he. Dam lo ya. Ko do hin. Ai tiang ke. Insung kichai lou lai. School hi. Lai, akang pa. Chu, Pi Niamchan a sa chu, MLA Niamchan sa bana khole, KSO ho, ipi ham, kithopina hung ho a kisa hin, langa, awang langa hung kisa be ding hin, lang, lampi to kalna hi le, ground jong kichi then Hanmol cemetery lang hin, chung lang jong in tamtah um in. Hiche LMA school hin, lhakhat tabang school na kai uva, na jia na kai talou u ahitai. Hiche hi LMA school hi. Hung um che che dei je. Tun, in tu kisai. Hiche le, ve ve ni. Golhan Goran a in. Ama in ni. Au da do kha pa hin, ni an thum hin. An, ni an ka ku go hin. Sa mo step hin. Great Wall of China. Khali a. Hiche, Golhan Goran in hin apa hin apa in mi, lungthei mo tai mi avi in. Hilang hi kitchen ahi. Kitchen toh, lupna toh. Abona ti hi kigom e jing e. Genthei te in chen dan hi che jing e. Abana che kit tauvin katin. Director pu. Thu sam ban sei o. Sei o bai. Nei nopna sa nam. Seibe ding jong poi. Agan theibe sen, agan a ka kikhai liu ta. Ni kikhai nai chi gan o. Chuan gari kihal ha hi. Museum a koi ding hi chu hi. Ka chate vet ding hi. Lang dang tak hung kap tai. Lang ka. Lang ho tang ho. Kam jong ahin. Ka in hal hal ti tho tu hin. Lai gate na ka kikara u hin. Amun mang ka phat ta po ding ya ha be se ta lo ta hin. Tuna hi actor ho in bou in vet diu ahin. Alhangpi a. Chang gari khat deilou bol in kibol kit tan. Kinong ta tan. Nai ka shoot ta ve ka lang ka phat ta po ve. Ta hi le. Ta ve. Sexy Minthang tua camera hin ka jong pa. Kei ne. Ama in pha ve te. Ani ho jong, apa ho, ta le se ni, apa la ho. RX khat na ne ya, ka lha pi te ve. Ai, ai, ai. Chi a Sintex o he. Episode 4 la hin jao ding ahin, ama hin. Alo hin te ni, mei la om hin ni, ni ya, mei to hin. Ni, ni ho press. A blood. Te le, ai room hin. Len democracy. Te len democracy. Hin ka ma to. Len democracy. Ai mo, achi ama, apa, Sexy Minthang. Ka lal tauvin. Achi hi, thil koina hi. Genthei te. Genthei te. Chi ke koina, khon koina, ho hina, missionary box koina chi jing e. Genthei te, pa cha jong kinei jou poi, chi bou kinei e. Genthei te, genthei te, star koina jong kinei poi, lai jong kimu koi koi in. Ve vin chi na lau na lo ham. Genthei te window he chi. Dinmun chu ha sabat na. Genthei te window khu ve bo. Genthei te. Genthei te window khu. Chi khu genthei te window he. Tuhin, chunglang pha dingin ka che kit tauvin. Masang chun, Laiveng hi bazar pi, bazar len pen ahin, March 16 jou a panin, akhul bat tan ahile, jan le lam jot din jong kichat um in. Tua hi. Lai hi, jan le. I chang a kichi ngam lou te, lang hi koima tam talou. Hung ve mong mong ne. Koima am. No, vine. Ani ho jong hello lang a jam tam. Hung kam tu ke. Tu. Ve ve ne jan le ti lai thil ha chen da ram. Ai, masanga chu, oh, mi na toilet le bazar lam ni. Ka film phone a ba na mu diu. Chu le screenshot koi tha nang ka. Ye, ye. Na, kita. Ye, no. Hei, ale. Hiche lang khu, aya ka sei bang chu Kamjong lang ahin. Songko ho umna, tu Songko ho umna hin, Songko ho hin, awan Songko ho. Songko ho hin, tu khun. Amo langa khun, Covid akiman doh kit tan. Ka ho mo ho, ane roi tai. Hai, tun kile tau te. Covid um e ti jeng ka gicha bang ka kinung le tau ve. Ka kiven lou ve. Kiven lou ko tai. Masanga chu, masanga chu in jong hi, thupi tah in kisa hin, tu hin, zero suh tan, imacha tu in la kisa ding le la lhou talou ding, imacha um thei lou ve tai, tai chen hi. Lai film khat ve thon ni. A chen sa, tam khat kan sa nau hi ken la jong ka lal tauvin. Ka loi pan, kipa thu cham khat sei lou. Hello to. Wa khe pi do kit. Kipa min. Director pa lamkaina a, in ho ka hung kap uvin ka hung che uvin ahi. Tua hi achaina kan sem diu ahi tan. Hiche a bolkhel, seikhel, vetkhel, ahilou le bolkhel na lhinglel ama le kingaidam u tin. Tunia, director pa toh hin, ka loi pa toh hin, keiho thum kei uvin ka chena uva. Amani chunga kipa thu kan sei, chutin le veho sei chunga jong kipa thu kan sei e. Nei support jing uvin lang, 224 subscriber ka lhin tauvin, sum dang chu kan ka mu hih lai uvin, sum ka mu phat un le, cha don na ding, cha ka ni cha ni na ding be in. Ka ton ni ve, like subscribe. Tuni nikho a, lungset gimnei actor ho. Nang din, nang luxury life ti le. Ka in chen u kan vetsah mai mai nei uvin, ti sunga chu, nang chu um dan ta. Nom tah in ka um uvin. Ka in chen u jong chu na mu diu hin. Keiho kisuna jong chu ahipon, ka hinkho man dan u chomkhat nei vetpi uvin tia chu kan bol mai mai hin. Ti sunga chu bolkhel, thokhel tamtah um jong le kingaidam u tin, lungset in hiche ka channel hi in subscribe pi jing uvin lang, like jong chu hung tam be le kadei uvin. Ahin thu ngaimo vang nasei pou te, tuni nikho phat na keihon video chomcha kan la nau chan chu tante ve jouse mangpha. Andrew. Asei ching lai, ave jousen, like le subscribe nana bolpeh uvin lang, ka kho, Chassad khopi jong nahin ngailu jing uvin ti chu, chaina kan sei hin tin, jen chu tante.